Республикӑри ҫамрӑк армеецсен ушкӑнӗ Чулхула тӑрӑхӗнче иртнӗ «Гварди салтакӗ» спортпа ҫар лагерӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑнса килнӗ. Хӑйсен ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхне яшсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа пачӗҫ. Раҫҫейри ачасемпе яшсен ҫамрӑк армеец юхӑмне 2016 ҫулта кӑна йӗркелесе янӑ пулсан та хутшӑнас текенсен шучӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Пур регионта та ҫак куҫӑма аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме Чулхула облаҫне чи хастар 20 ҫамрӑк армеец кайнӑ. Вӗсене Шӑмӑршӑ, Муркаш, Канаш районӗсенчи тата Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсенчен суйласа илнӗ. Ҫак лагере яма ачасене суйласа илет республика. Пӗтӗм вӗренӳ ҫул хушшинче республикӑри ачасем тӗрлӗ вӑйӑсенче, конкурссенче хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак конкурссенче пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑн йышӑнатсене ҫак лагере хутшӑнма май парать. Мӗншӗн тесен 18 кун хушшинче вӗсем арминче пекех хӑйсене туяҫҫӗ. Яшсем лагерьте иртнӗ ӑмӑртусенче хутшӑнса хӑйсем тивӗҫлӗ пулнине пӗрре кӑна мар ҫирӗплетнӗ. Нумай спорт вӑййинче ҫӗнтерӳҫӗсемпе пӗр шайра пынӑ. Ҫак медальсене эпир командӑпа ҫӗнтерсе илнӗччӗ. Пӗр медалӗ футболшӑн пулчӗ, а тепӗр медалӗ волейболшӑн. Футбол выляса пӗр пӗтӗм командӑсем хушшинче пӗрремӗш илтӗмӗр, волейбол выляса иккӗмӗш илтӗмӗр. Тӗрлӗ медальпе тав хучӗ панисӗр пуҫне ҫамрӑк армеецсене асӑнмалӑх алӑ ҫине ҫыхмалли сехетсем парнеленӗ. Ҫак сехетсене пире полномочный представитель президента Российской Федерации Михаил Бабич ячӗпе парнеленӗ. Вӑл сехетсем ҫинче гравировка пур тата Михаил Бабич ячӗпе панӑ сӑмахсем. Хастар каччӑсем ҫӗнсе илнӗ илемлӗ ваза ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче шкултан шкула куҫса ҫӳрӗ. Вӑл ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх вырӑнне пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков. Мы!